denai batanyo apo bananan adia pikirkan pacari tolah dia kadiri denai untung dapet kita menyelesaikan pacari tolah dia kadiri denai untung dapet kita menyelesaikan. Usaha dia baman uang juo sampaikan sajonan adik rasokan kuliah nak tanang hati di dalam dado dia nak karuah di dalam pikiran kuliah nak tanang hati di dalam dado dia nak karuah di dalam pikiran. Baaco itu adik kadiri denai apa bananan adik surkan sampai hatiku ado maraso salah dari tadi denai indah adik acukan kok yoba itu denai meminta maaf mungkin ado kata nendak lama didanga sehingga adia ndak nama mengungkapkan kesalahan lah denai lakukan. Denai batanyo apo bananan adik pikirkan pacari tolah dia kadiri denai untung dapet kita menyelesaikan pacari tolah dia kadiri denai untung dapet kita menyelesaikan. Usaha dia baman uang juo sampaikan sajonan adik rasokan kuliah nak tanang hati di dalam dado biar nak karuah di dalam pikiran kuliah nak tanang hati di dalam dado biar nak karuah di dalam pikiran. Baaco itu adik kadiri denai apa bananan adik surkan sampai hatiku ado maraso salah dari tadi denai indah adik acukan kok yoba itu denai meminta maaf mungkin ado kata nendak lama didanga sehingga adia ndak nama mengungkapkan kesalahan lah denai lakukan.
dimakan sarung nan bengkok dimakan tali, titian runtuh jiko barakua. Bacinto dalam bacinto basayang tapi babagi baarasonyo. Batapuk lai babale tapi rasonyo tak sakit diri dan surang manangguangkannya. Dan sangkolai kalama cintonan dulu dibari baik kironyo. Walau lai babu jua tiok hari diumbuak, jomani untai kato rayuan gurau manjo. Namun kale rangkuangan yo dek mana hantangi tak hilang jua. Kadenai babarikan hanyalah janji-janji, ka urang babungkuikan kasih sarato sayang. Eloklah tabang bana balam pamutui tali biar dan surah. Dimakan sarung nan bengkok dimakan tali, titian runtuh jiko barakua. Bacinto dalam bacinto basayang tapi babagi baarasonyo. Batapuk lai babale tapi rasonyo tak sakit diri dan surang manangguangkannya. Dan sangkolai kalama cintonan dulu dibari baik kironyo. Walau lai babu jua tiok hari diumbuak, jomani untai kato rayuan gurau manjo. Namun kale rangkuangan yo dek mana hantang